ураста гауазып шашы сият, арнамсышы көп сыриға жат, итәсі кемке сасы қатати, ауан сықи журы мұрқы жиай. Зыш ғадыш сияти армамсыз ғажым, бөн чырғи чаязға жағат, шырғи тұршығу қиға зажати, мопсашын қатти әрі қысы опсаши. Сыпсауыпсаш сыгүші ат, чаджа-джадзы күй сәбға жағат, ісі сеткен часы сыға тати, ғыджадзы қашқа уақып қажай. Сценарий учет, но горе бороть, мах же ты так.